No yog peb tab tom noj nqaij npua teb na. Noj nqaij npua teb, noj nqaij mos lwj, noj nqaij npuas, noj plab nyuj, noj ub noj no. Coob heev na. No ntau kawg. Cov nim no yog nqaij npua teb xyaw yob ntsuab na. Cov no yog ib co plab nyuj, cov no yog nqaij nyuj no. Hnub no peb noj nqaij npua teb nkaus xwb hnub no. Hnub no peb noj nqaij npua teb nkaus xwb hnub no. Nqaij npua teb nkaus xwb hnub no peb. Kuv mas thawj round no xwb kuv xav tias txog kuv na. Tam sim no peb tseem ci tod ntxiv lawm. Noj tiag. Nqaij xwb ces xaiv luaj thiab na. Nqaij xwb ces nyob twg muaj tsis xav nqaij tam sim no ces xaiv li yam thiab. Tus twg tsis, no tus me nyuam npua me me aiv xwb tsis yog nqaij me es os. Peb tuag los. Me me aiv ntxawm Tsav Lwm hais tias nws yuav no lawv muab rau peb nqa los xwb. Khaws tso saum tais yus mam mus ntsuas yus ib leeg. Peb cov niag hais no peb tsis hais mov li thiab los cas mov, mov li os. Mov na, mov na. Nram no twb muaj mov nram no thiab mas. Mas mus khaws ib qho mov nplaum pem xwb. Tseem yog tus ko, yog tus ko zoo li me nyuam kab taij no, me nyuam npua. Me nyuam npua qab txawv cov los. Rau qhov nws muaj nrog cov me nyuam cov npua loj na ces lawv tias peb tsis yuav ces lawv tsis paub muaj cas peb muab nqa. Wb mus tua ib tug npua niag Amelikas twb xav xav ib chim no tseem muaj rau tus me nyuam hauv. Tus no tus twb loj lawm ho, twb loj lawm, twb muaj plaub lawm tab sis mas lawv thauj nrog los na. Niag Amelikas twb xav xav tus no tus tsis muaj me nyuam no coj los muab tua ib chim no ua yus me nyuam mas pawg lug. Cov ko yog cov Amelikas xaiv tsis tau. Muaj rau tus me nyuam yus xaiv tau. Niam hlob, no noj mov, leej twg no, nej cov Koj saib pem cov qab ntoo ntau ntau pem.